va giusto invece non ci tarda ah idiota eh vabbè mettici sto cazzo di cosa tanto sta cacata abbiamo fatto today i will show you how to replace the brake pads on your fiat panda le pastiglie non quelle che pensate tossici de m***a use a 17 socket to undo the 4 bolts of the wheel a tatua ah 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 To facilitate the work on your brake pads, you have to turn your steering wheel to the right, spray some lubricants just here, and remove this retaining spring, yeah, like so. Then remove this pin, hammering with an hammer or with this fantastic key, then rotate the caliper, yes, like this, then remove the old pads. Now clean the surfaces a little bit, then you have to push the piston caliper inside the caliper. Use an appropriate piston caliper tool to retract the piston inside the caliper. Remove the brake oil reservoir cap. Now screw in the piston. Now take the new pads. You can see that they are newer than the old one. Now, before the installation, put some copper grease on the external surfaces of the pads to avoid the braking squeeze, like when you brake. Install the new brake pads. Now, close the brake caliper, pulling like this, and slide in the new pads, like so. and rotate the pin to reach the hole to insert the spring. Now, refit the wheel, so turn your steering wheel straight. A few moments later... A few moments later... A few moments later... Now torque the wheel screw to 110 Nm. 1 2 3 4 4 Ripetere il processo di sim per l'altra ruota Aggiungere l'acqua di riservo del volo del volo Ora, con l'acqua fuori, pulite il volo del volo Allora, quando ci ha dato l'acqua di rilassamento Come questo Ricordate che è un' importante cosa Perché se non fai così La prima ruota va... Straight Non è una buona cosa E' tutto Quindi, se ti piace il mio video, clicca il thumbs up E abbiornate al mio canale Grazie a tutti.